Nakapimpintas deti series of lesson tayo't Merkules. May kaupat tayo nga Merkules nga agad-adal ka deti lesson tayo nga habits of productive Christians. Ti panagpaliiw ko ti Biblia kakabsat. Nakaskas daaw iti parabor iti Apo. Tano kaano nga krisis ket adda dagiti adversity wenno rigat nga sangsangwen dagiti anak ti Apo ket isumot ti adadda nga panagrangay ken panagbunga da kakabsat. So, praise the Lord. Datay nga Kristiyano, awan ti makuna nga season ti panagbunga, no di ket gapu ti parabor ti Apo, agbunga tayo, anyaman nga season iti sumangbay ti panagbiag. Ket, digiti kakabsat nga adanti saksakit itata, kakabsat ti kararagmi adda para kada kayo. Now, habits of productive Christians. Adda tayo kada ito'y makainem nga chapter. Okay? Of habits of productive Christians. May kainem nga chapter, 6 chapter. The habits of productive Christians. What is our number 6? Iso detoy. Productive Christians, number 6, are willing to deny themselves. Okay? They are willing to deny themselves. Kuna ni Apo Jesus ti Luke 9:23, nga siya sinuman, nga sumurot keng kuana, masapul nga lipaten na ti sarili na, bagkaten na ti krus na ti inaldaw, ket sumurot ken kuana. Dahita kakabsat, itinted ni Jesus Christ, nga game plan tayo, nga disipulo na. No kuma basketball, deta ti game plan, di coach tayo. Nusurutan tayo deta nga game plan, kakabsat, awan dua-dua, mga bak. Sinot na nga bak itay, awan update ko. Ay, champion dan. Championan. Kitaan nyo. What a comeback at tulos da ide. Against sa Phoenix Suns. Ngam diniretso da straight. Nalaing di game plan da. Mayat, di game plan da kakabsat. Kasi hanlang height di pagsasaritaan dito ikan ko speed Taadamat kadakwa dati height kan speed ng madit game plan da di first 2 game. So it's about game plan. Nalaing di coach. Ngam nalaing di players nga sumurot. So dito Luke 9:23, no kuma coach isot game plan nga inted ni Apo Jesus kadatay nga disipulo na. Tapnon agbalin tayo kakabsat nga nabunga awan dua-dua. Ulitin tayo, basahin tayo. Kuna ni Apo Jesus, and he said to them all, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Ti kayat na nga sa wen, ti deny yourself, ket it means denying some personal desires. Digitay, sumagmamano nga tarigagay tayo, nga bukod tayo nga tarigagay. I-deny tayo no kwa dijay. Plano, wano, addiction, gapo ta na ayaban tayo, gapo ti maysa nga ayab ti Apo, nga mga ramid kalati arig na. No adob ubram, kat inayaban na kan mayor, 5 basta balayaw, madama ka ko mga... For example, anong ubram ko man? Agpimpinta ka. Te alad yaw, pimpintaan. 5 bas ni Gob. Kat ko na naging ka. Oy, ada po, ubraking ka, may kasumurot. Ay kat, aramidam. Ay kat, yes Gob, guri ka tagsukatak. Saanan, agpinta mo la ubram. Ay, iwang nga rod Gob. So, ibatim, di madama nga pimpintaan, gapo di pa nangayab ni Gobernador Kingka.
In the same way, kasta kakabsat ti Apo kada tayo. At dati kita sumagmamano, nga personal nga tarigagay, plano tayo, ngem gapu iti ayab ti Apo, kat likudan tayo digitoy, tapnon aramiden tayo, nga ipatungpal, daytoy nga ayab ti Apo kada tayo. Nalawag kakabsat. Amen. Nalawag. Very good. Okay. Now, no daduma, digito yung tarigagay kat they are not necessarily evil or sinful. Kasla ko madijay, pimpinta ka. Hanadakas di pa nagpintam. Ngem, gaputa, DJ agay ayab, kat maiparbeng unay, nga panawam di obram, gaputa, nangato, DJ agay ayab. Therefore, nangato mat nga klase di ayab, nga nangayaban nagang ka. Hanadakas yung ubram, ngem mas importante dayto iso nga panawam di jay, kat ikam ti importansya, DJ nga ayab. So they are not necessarily evil or sinful, but we are willing to leave them behind in order to obey or prioritize God's command or instruction. So kas members sa HBBC, da kayo nga kakabsat, ita abroad. Laglagi po nyo kakabsat. No kaya tayo ti agbunga. Kadagbalin tayo nga napudno nga adalan. Disipulo iti Apo. Dayjay iti mindset. Game plan. Nga masapol. Nga masurusuro tayo. Now, aday ti sangapulo nga inlatag ko iti last Wednesday ng Jack Nalpas. 10 biblical ways productive Christians have learned on self-denial. Digiti productive nga Kristiyano, makita tayo dayan ti Biblia as an example, kayan uray ka digiti kakabsat ti Apo nga more mature than we are. We consider them godly mentors. Anya tinasursuro da, kat maibagada kada tayo, nga naadal da maipanggap ti self-denial. Number 1, digiti productive Christians, they have learned to deny themselves in order to glorify God. DJ word nga glorify, so that keyword, no? Naisurat yung idin, encirkelan nyo. So, digiti productive Christians, i can consider that. Okay? Kadigiti amin nga aramiden da kakabsat, kat da ito'y pakaigloriaan lata iti Apo. Dayjay. Isu ti bottom line. Isu iti fulcrum. Lumaawatan nyo deta word nga fulcrum. Anat fulcrum? Kala isu kakabsat ti mangbalanse. Isu ti focus. Mabaling adda digiti addiction da. Ngem gaputa mapanunod da nga, hana mai-glorify ti Apo ka deto. I-give up da no ka dijay. Because kayat da nga i-glorify ti Apo ti biyagda. Adda digitay bisyo da. Adda digitay da dumapay nga bambanag. Ngem, as a Christian, naglagi po nyo kakabsat, the goal tayo is to glorify God. Number 2, they have learned to deny their personal reservations. Ano reservation ko namkat? Digitay kasla what ifs tayo. Kasla kumako na ti Apo keng kat. Itod mo ta pagkapulum. Ano ta pagkapulo? Tithes. Kat recently, nag-evaluate ta kakabsat. Kat numampay hantay ka na nga umay ti kapilya. Kat praise God, ta dumano lata, digitay tithes tayo. Glory to God. Kat no damdamom nga kas Kristiyano, Apo, kasla narigat sa nga i-deny ko ti bagik para ka daytoy nga banag. Kasi, dahito itid ko nga amount ti tithes. Agat ado nga bugong asin grocery magatang na dito yan. So, marigatan tayo pela nga mangi-deny ti bagbagi tayo. Ada reservation nga makuna. Ngem hantay umangat, aging nga ditay ma-overcome. When no makangker, dayjay nga fear tayo. Uno reservation tayo. So, kakabsat, no agis struggle tayo ita. Ti panagtulnog ti Apo in some areas of our Christian life because of some reservation. Kakabsat,
Napimpintas nga digitoy, kat i-deny tayo, te kuna ni Apo Jesus, whatever you lose, kuna na, anyaman ang mapupukaw mo, for my sake, you will find it. Paunay nga assurance ng kakabsat. Dayjay kanukasla, napukaw mo, although mo napukaw, awang pukaw mo jay actually, imbilang lang ang napukaw. Gapo ka na po, masarakam to. But he that keepeth his life shall lose it. Mapukaw nanto. No sa limot mo tam ko na. So, we must be willing to deny this personal reservation. Kat amuyo, sa ludsudan nyo, dagiti Kristiyano, nga nabayagan ni una, nga makita mga the maturity na kakabsat, kadagbongbonga, you will ask them and they will attest to you. No apay nga dada iti dayta, nga level ti Christian life is because na ininot da, nga nasursuro, nga na-overcome, digito'y reservations, iti panagtulnog, kadigidjay pamilin, ken instruction iti Apo. Amen? Okay, number 3. They have learned to give up their own rules and terms for God's plan and ways. Kaya't nga sawen, haan nga stubborn day pusunan. Nga Apo ko na, ti pagayatam, isot masurot. Not my will, but your will. Not my way, but your way. I don't play by my terms anymore. Mo'y ka na sound di jay? Hana ko nga agbibiyag, babaan ti bukod ko nga standard when no wagas. Agbibiyag akon, basar kadagiti, wagas iti Apo, iti panagbiag ko. DJ word nga conform, di kita tinapindas nga balikas. In conform kon, in yalubog kon, in kanunong kon, ti biyag ko, kadagiti plano iti Apo. Number 4, they have learned to submit to God-given authority. Now, intayon kakabsat, di main lesson tayo. Number 6, habits of productive Christian. May kanem kakabsat, daytoy. They have learned to serve others selflessly. Dayta kakabsat, ti may kanem. They have learned to serve others selflessly. Digiti productive Christians, ket nasurusuro da, nga lipaten, dagiti bagbagida, tapno lang ti kasta, ket makatulong da, makapagserbida, iti pagkasapulan, dagiti sabsabali. Iti Sunday, na-define tayo ti meaning ti ministry. Sino makalagip kada kayo? Ministry takes place when divine resources meet human needs through loving channels. Talo ti ramon na dijay. Divine resources, human needs, loving channels. Wherever you go, whichever church or family, undeniably, adda dagiti pagkasapulan, right? Human needs. So, kadigitoy nga needs, ana iti kasapulan nga maaramid. Umuna, divine resources. Kat daytoy kakabsat, awan panagkurang na. Amen? Ti kaban ti langit, according to His riches in glory, haan nga maibos ket agubog latta kakabsat. Ngem, ure at the human needs, at the divine resources, masapul ti loving channels. Amen? Kat daytoy nga loving channels, no channels ko na, instrumento, nga pagayusan, digitoy nga divine resources, nga maidanon ka digitoy nga human needs. Kat daytoy nga loving channels, kakabsat, datayo nga Kristiyano di jay. We are called to be loving channels. Not just channels, but loving channels. At daan iti ayat. So, hantayo maaramid daytoy. Maaramid taylaang daytoy. Nga being a loving channel, no masursuro tayo, nga lipaten iti sarili tayo. Now,
in Philippians chapter 2, 4-8, mabasa tayo kakabsat, daytoy insurat ni Apostol Pablo, may panggep ti ehemplo ni Apo tayo Hesu Kristo. Philippians 2. Kunana ti verse 4, tutala data English, basag ti Ilocano. Saan akitain ti tunggal may sa kada kayo, ti paglaingan na laeng. Iti Christian life, ket saan laeng nga bagina ikalakag na. Importante di jay, kasi love your neighbor as yourself, ikalakag mo tabagim. Ngem tu Kristiyano ka, saan laeng nga bagina ikalakag na. Mapanunot na, tay kabsat na ti pamati. Tay nakapkapoy, tay agkasapulan, day tay agrigrigat, wenno madama nga malaglagawan, malaglagawan kat madi, makanno ka di jay, aglagaw, wen, ti malaglagawan kakabsat ka kuna, dagat kas ka la malaglagawan, kas la maibusan makan, madama nga aglagaw, okay? No diket, tunggal maysa, kitain na, kuma, ti paglaingan dagiti sabsabali. Saan lang nga ti bagina ikalakag na, no diket kitaan na, no kasano, nga di kita'y kakabsat na iti pamati, pati ida, rumang ay met. Data ti mentality, ti maysa nga servant Kristiyano. Naragsak nga makita na, hanla nga iso na naragsak, gaputan narang ay. Naragsak nga makita ng tumet, nga dagiti, kakabsat na ti pamati, rumang ay damet kakabsat. Nang runa, hanla nga ti pisikal, material, nang runa pa'y iti na espirituan nga aspeto ti panagbiag. So, dayta kakabsat, ti dapat nga may pasagupsup kada tayo nga concept iti Christian life. Verse 5, adda kuma kada kayo, daytoy anakem, nga addamet ken Kristo Jesus. Dayjay nga konsepto, ket isu, ti adda nga panunot ni Kristo idi. 7, anak ko na G6, isu, nga idinto, nga daan galad a Diyos, saan na nga ingkang gano, ti panakipada na ti Diyos. No diket binaybayan na, di jay ti self-denial, linipat na di kina Diyos na di langit. Ket innala na ti galad nga adipen, servant, ket naarami da kapadpada dagiti tao, nagbalin nga adipen ken tao, tapno, mabalin na nga i-reach out datayo nga tattao nga managbasol. Amen? Tinapintas nga panunot ti Kristiyano kat hanga dete, naragsakak gapo tanarang ayak. Haan, no di kat naragsakak gapo tanarang ay kami amin. At dalat ta kakabsat, yan ti karkararag tayo, saan lang atay personal tayo, no di kat iti sabsabali. Dayta nga concept, ti kayat ni Apo Jesus, nga masursuro tayo, tapnon alisto ti panagduras, ti individual a biyag tayo, ken iti biyag ti tunggal maysa. We Christians prosper, not by personal, ti way ti Apo kakabsat. Hala nga detay, tapno da tayo ag-grow, no di ka ti way ti Apo, tapno ag-prosper tayo amin, is we need each other. So, servants have found that real joy. Naragsak. Amen. Amom nagserserbi ka, uray, aduti may sakripisyum. Numakitam nga sumaysaya at tagiti, tultulungam, Apo, nakaragragsak. Amen. They have found that real joy is not in being self-centered. No self-centered, ngamin ka tayo labagin at pagpagustuhan na. Tayo labagin na kakabsat ti parparagsagan na. Tayo labagin na iti kasla serserbian na. Real joy is not in being self-centered or in being selfish, but in serving. Amen? Panagserbi kakabsat. So tonight, for the next 15 or 20 minutes, mabaling ako na yung ita, pastor, nagpintas man dito message mo. Ma-inspirean nakman ngagbalin nga serban. So, itad ko kada kayo ti maysa nga kabsat, nga ramen ti maysa nga adipen, kasi no serban ka, ti ngamin serban ket, at daking kwa na di concept nga, apay agserserbiak.
Number 2, sino dagiti iserbiak? DJ ti may isang aramen. May katlo, anyat maitulong ko kadakwada. May kapat, kasanuak nga makatulong kadakwada. So, digiti sumagmamano nga elemento, tapnon ti may isang nga servant, at the wisdom na, nga agserve. Tatagakapsat, tinak ka idasar ka da kayo, DJ apay. Anyat mangidurduron, anyat gapo. Apay nga ti may sa Kristiyano, agserbi. Wano anya, what is the mind of a true servant of Christ? Okay? What is the foundation of their heart to serve and minister? So, apay nga agserbi, tay servant nga Kristiyano. What is in his mind? Why? Makita mo nga, dadigitay Kristiyano nga, makabendisyon ta, they are available. They make themselves available. Aya? No tawagam kat, pastor, right away. They make themselves available. Kaya kung natin akang kanayon, the best ability is not ability, but availability. So, apay nga digitoy. They have resources, they have ability, and yet, they make themselves available to serve. They deny themselves, yet they make themselves available to serve. What is in their mind? So ipakita kada kayo kakabsat, the mind of a true servant of Christ. Umuna ti amin. Letter A kakabsat, detoy, ti mind iti true servant. Pay it forward mind. At daking kwa na DJ, pay it forward mind. He makes himself available because daytoy ti pampanunutan na. Ano daytoy kakabsat? The believer's life is a life of service. It is all about paying forward. Anot meaning ti pay it forward? Okay. Ti meaning ti pay it forward ket detoy. To respond to a person's kindness to oneself by being kind to someone else. Kalati arig na, no at the opportunity, no at the need, kat ti aramiden na kunana, ada nang tulong kanyak, idi, kat masapol nga siyak, subadak dayjay nga tulong, babaan ti panang tulong ko ti sabali. Okay, gets nyo? So, example, ni Edward, halimbawa, nagaramidak ti maysa nga naimbag, nga permi kakabsat nga pagyamanan na. Okay? Ti pay it forward, hanak man nga masubadan, nga nagaramid ti naimbag kanya na. Ngem ibilang na, nga utang na nga naimbag nga nakam kanyak, day di naimbag nga inaramid ko, ngem ti pagbayadan na, saan nga siyak, no diket dagitay sabali, nga agkasapulan met. Nakita yung kakabsat? Day ti pay it forward nga makuna. Okay? They should have a debtor's kind na kautang. So, dinaimbag ngay naramid ko keng kuana, hang ko nga singirin nga utangin. Ngem isu na tibiyang na, ibilang na nga nakautang kanyak, nga ti pagbayadan na saan na siyak, no diket digidjay agkasapulan, iti pangbayadan na, dijay imbilang na nga kasla utang na kanyak. The debtor mentality is always this, I obligate myself to reach out and give out what God has given me. Not only that I obligate myself, but I am duty bound. Dito yung kakabsat, amuyo, dito yan, amin tayo, in one way or the other, ti apo nakaimimbag kada tayo. Number 1, insalakan na tayo. Kat hanamamingga, iti ayat na, nga aglaplapusanan, marikrik na tayo ti dakkel nga kinaimbag ti Diyos. Amen. Kat gapoy ti dayta kakabsat, pay it forward, kahit nga sawan, kas panagyaman mo iti apo, day di resources nga inted na ka, aramidem iti agkasapulan. Ti ministry ti church, wano digiti kakabsat, wano siyasin numan nga tao, nga babaan ti dayta nga kinaimbag nga inaramid mo,
maya sidagtumot it isuna iti Apo. The Romans chapter 1, verses 14 to 16. Romans 1, 14 to 16. Kunan ni Apostol Pablo, I am a debtor both to the Greeks and to the barbarians. Kastoy, ni Apostol Pablo insalakan iti Apo. Ket gaputa thankful, siya yaman ni Apostol Pablo, dayjay nga panangisalakan ti Apo. Imbilang na nga isuna, utang na. Sino't nakautangan na? Haan nga ti Apo, no diket dagitay, haan pay nga nakamam mo ti Apo, isut mapan na sapulen, nga pagbayadan in a way, nga dinaamuan ng ebanghelyo, idanon na metten kadakwada. Servants are grateful that someone won them to Christ and help them grow. In return, they will go and lead others to the Lord and help them grow. Okay? So, yaman, thankful ka ita, ngayon salakan na ka ti Apo, kat adda inaramat ti Apo, nga gapoy ti dayta na isalakan ka, agbiro kameten, dagiti hampay makamamu ti Apo, kat isyer mo kadakwada ti dalan ti panakaisalakan. Productive Christians have learned to deny themselves so they can serve others. No makariing tibigaten, gaputa pay it forward. No makariing tibigaten, kadag kararag. They wake up every day thinking, kat kunada, to whom can I be a blessing today? Awan the end na. To whom can I be a blessing today? Ngam detay self-centered, no makariing, kunana, what do I want today? Kita nyo, di comparison? Di self-centered kunana, anak kayat ko ita, at adjela tabagi na ti, mapampanunot na. Ngam detay, pay it forward, servant of God, anak kunana, sino nga tat matulungag ita? Sino nga tat mabalin nga pagka-ministerak iti resources, wano prayer, wano encouragement. Amen? Oh, deta kakabsat. So, no apay nga makitam di Kristiyano, di kita members, uri adot busy dati pa nagbiag, uri adot responsibilidad da. They make themselves available for the ministry, kakabsat. They make themselves available, no tawagan ti pastor. They make themselves available, kadagiti agkasapulan. Why? Because deto iti mesa nga pampanunutan da. Nakaimbag ti Apo kanyak, ada nakatulong kanyak, itatta, siyak mabalin kumet ti makatulong iti sabsabali. Amen? Okay. May kadwa kakabsat. Kas na ti arig na kumagat ne, we are a result di Watch team ti Lighthouse, ti Pastor Ruben. So kapoy ti data in response to that, hangkuman nga masupapakan ti naimbag, kakabsatan, di jay, nga watch team, nga nangasikaso kada kami, idi na COVID kami. But we are now opening our very own hotline ti HBBC. Tap no matulunganan, dagiti aminan nga members, ken gagayem, kakabagyan nyo, mabalin tayo nga adresan ida. As best as we can, we are paying it forward. May kadwa kakabsat, nga mindset. Letter B, nga mind ti servant, is this. Nuapay nga agserbi because of love for Christ and for fellow. Ayak, kakabsat. Deta, makitam, haan nga narigat para kankuanan. Sana ibilang nga nadagsen, iti panagserbi, gaputa addaayat ti puso na. Addaayat na nga para ti Apo, para ti ministry, ken para kadagiti kakabsat iti Apo. Kakabsat, no kayat tayo, iti agbalin, nga nabunga, nga adipan iti Apo. Dahito iti may nga ikararag tayo, nga pataudan ti Apo ti puso tayo. Detay napudpudno, nasinaw, ken ayat nga kas ti adda kini Apo tayo Yesu Kristo. A Christ-like love, or we call it charity. Amom ti panagserbi, no awan ayat mo kakabsat, hamo kabailan nga i-deny ti bagim. Because serving others require a great deal of self-denial on your part. For example, kita nyo latan kakabsat, deti commitments nga inaramid tayo para ka deti building project iti Claveria. Umuna ti amin, glory to God.
Amen? Dayaw amin ti Apo. But number 2, kakabsat, nakaskas daaw. Why? Because datayo amin kakabsat nga kamang ti HBBC. Dakkel kan basit. We were willing to deny ourselves. Apay ko nayo. Because adda ayat tay ti Apo, ay ayatan tay di church ti Claveria. Amen ba? Katne. Da kayo nga kakabsat tahaway. Dati nga members ti Bakara. Da kayo talawag, pasukin. Hambat ka ijay ti papanti pakigimungan. So anak ko iti maala tayo, di ngamin. What can we get? Ha? What can we get? Dati intayo pa nang invest, di kita resources tayo. Tapno, mapatakder di kapilya Claveria. Hambat ka ijay ti papantayo pagdaydayawan ti Apo. Ken, baka in your lifetime, I doubt, no, makapang kayo to jay, to personally see the building. I doubt it. Nangruna kadagay nga databalasi tao. And yet, you made a commitment and you gave for the building. Why? What is that, brethren? That is love. You love the Lord, you love the ministry, and you love our brethren in Claveria. You can give without loving. But how can you love without giving? Because you love. That's why you gave. Kat adata digiti bersikulo istadyan yun to kakabsat. So nga da kayo nga kakabsat ti Apo dita Claveria, deta building at timakder dita. Umuna ti amin, monumento ti parabor ti Apo, ken may kadwa, bunga ti ayat dagiti kakabsat iti Apo. Glory to God. Palakpakan tayo kabsat. Amen. What a blessing. What a blessing. Kat makita tayo kakabsat, deti Good Samaritan, for example, Luke chapter 10. In the parable of the Good Samaritan, di ba, limabas di Levita. Oo, limabas di Levita. Limabas di Pharisee. Ngem, haan na nga pinansin. Why? What is the difference? It was not social or economic background. Socially, mas angat dito Levita kan Pariseo. Kastamat kabsat, ay priest gayam, sorry, Pharisee yung bangko, priest. Kan kastamat dito priest, economic. But you know the difference? Compassion. Compassion. It's love. So makita yung kakabsat, it proves the point that servants make themselves available to reach out, to serve, kat willing da nga mangipaay whatever they have to deny themselves. Kadigito'y kasla personal pleasures da kumangam, ito dalangan ng kakabsat. Why? Because they love. Amen? May katlo kakabsat. Number 3, mind of a true servant is the grace of God. Timay sa nga putno nga adipin. Kung natin no kagat pastor, kaya't kumot ti tumulong, angem awanan nat. So, anak kakabsat iti dapat nga adda kadatay nga panunot. That is 2 Corinthians 9:8. Let's begin with the 2 Corinthians 9:8. Anak ko na jay. Ket ti Apo kabailan na nga paadwen dagiti amin nga parabor na kada kayo. Tapno da kayo akan kanayon nga naan-anay iti amin nga bambanag. Ket agubog nga agburayok iti amin nga naimbag nga aramid. Kaya't nga sawan kakabsat, ti grace ti may nga servant ti Apo, numangted. Kita nyo example, numangted. Hanapang panunutan nga pukaw king kuana. DJ nga naited, naitulong na time or resources or prayer, DJ tao nga recipient na tulungan. But on his part, tinamnaman na kunana, Lord, thank you kunana. Ta nadaan nakti oportunidad nga nakatulong iti sa bali. Kat agyaman nakti karim. Nga, DJ na itulong ko sana pukaw kanyak, no diket kabailam nga supusupan, when no sukatan, adupay, you see. Dito di pagsasauno ko nga numangtid kat sa nga kutsara, ikan na kantot sa nga pala. Dito at naggapuan na, 2 Corinthians 9:8. No nang tidkat sa nga pala, ikan na kantot sa nga karison.
No nangted ka, ti nga karison. Ikan na kanto, ti nga dump truck. No nangted ka, ti nga dump truck, ikan na kanto, ti nga 18-wheeler. Habang nga dumakdakkel mo ti parabor iti Apo. You can never outgive God. So nga ti may nga servant, awan reservation na, nga tumulong ken mangted. Why? Because ti panunot na, dakkel ti parabor ti Apo. Dayjay ti laglagipon nyo nga concept kakabsat. The grace of God. Amen? Kaya, eto, 2 Corinthians 8:1. Mabasa tayo. Nga digito'y brethren, 2 Corinthians chapter 8, verse number 1. Kunana, kastamet kakabsat. Digito'y churches ti Macedonia, verse 2. Idinto nga isuda, kat agrigrigat, napanglaw, ngem da kaipaayda nga nakaited. Why? Because of the grace of God bestowed on the churches. So they die. So anat na adal tayo? Mind ti servant, number 1, pay it. Okay, everybody say together. Number 1, pay it forward. May ikadwa, love for Christ and for fellow. May ikatlo, DJ servant ti panunot na, dakkel iti ana. Grace of God. Number 4, nga mind ti adipen, true servant of the Lord. Why he is willing to deny himself. Why he is willing to make himself available. Because number 4, pampanunutan na, heavenly rewards. DJ. Heavenly rewards. Adda reward nga gaputi Apo na inlangitan. Mabaling nga damagunod mo nga reward dito lubong ngem di kita temporaryo tinasisita jay langit ti Apo gunggunaan na tayo ket kunana ti Biblia, God is not unfaithful to forget your works. Mabalin nga digiti na arami damo na para ti Apo tinaglabas. Uray sika siyak nalipatan tay pekit din. Ngem ti Apo nailista na digijayen. Nai-record na digijayen. Kat ijay langit ti Apo gunggunaan na tayo ito. Iso nga no serban ka, siyempre pampanunutem, nagsaya aten, adanam na mag reward. Iso nga di Hebrews 11:26, kita nyo kakabsat. As an example, Hebrews 11 verse number 26. Kunana, ni Jose, a pinagarup na ti panakaumsi ken Kristo, adakdakkel a kinabaknang, ngem kadedi kinabaknang ti Egypto, pinanawan na kakabsat ti Egypt. Okay? Taplon ti kasta, surutan na ti ayab ti Apo ken kuana. Alright? Kat imbilang na nga uray na pintasan di sitwasyon na di Egypt, ngem gaputa makita na nga ti Apo ay ayaban na iso na. Anak ko na. Katan na nga sinayang. Dayjay nga pinanawan na nga pribilehyo ti Egypt. Why? For he had respect unto the recompense of the reward. So nga makitam ti Kristiyano nga make himself available, agserve. Han na pampanunutan kakabsat no anat na pukaw na. Kasi pampanunutan na dakdakkel je reward nga iti Apo. Kat deti umuna nga Korinto 3, one time tayo, ngam isurat yung at basahin yun to. May panggap ti judgment seat di langit. One day, umawat tayo ito, dagiti gungguna tayo. Kita kakabsat, kunanang ro di Biblia, kat nukano inikam tinalamiis nga danom, ti maysa nga tao, itinagan ti maysa nga adipan. Hamunto nga mapukaw ti gunggunam kunana. Nailista di langit ang kakabsat. So as a servant, nagpintas dito. Listen. Productive Christians deny themselves of earthly gain or temptations to respond to God's rewarding call. Dahil iti tulbek. Di kiti ayab ti Apo kada tayo. Rewarding call to service. Kakalakada ka mga papastor. Linipat mi di kiti personal nga ambisyon nanti naindagaan. With that ambition, we cannot see balat. Pero, gaputi ayab ti Apo, nga amumi nga rewarding call. A call that has rewards in heaven.
Eket, mas importante sinurot na ijayan kakabsat because of heavenly reward. Amen? Okay. May kalima, last. Are you enjoying? Okay. Ano ti mindset, ti may nga true servant? Number 1, ulitin tayo. Pay it forward. Number 2, ano tadaking kwa na? Love for Christ and for fellow. Number 3, the grace of God. Number 4, may kalima kakabsat, nga daken kwa na kat day jay principle, pampanunutan na, jay principle, ti ana, sowing and reaping. Okay? Sowing and reaping. Ngano dagayam na imbag ga inmulam kakabsat. Nukas iti nature, no anyat imulam isot apitem. Kat no ada inmulam nga naimbag, depende di quantity. Kas jay tumat kakabsat, in proportion, ti quantity, nga itad ti apo king ka nga apit, iti tiyempo na. Okay? Iso nga ko na ti Galatians chapter 6, 9 to 10. So nga dating members sa HBBC, nagpindas dito yun 5 solid principles. No naawatam dito, ikat hangkapela willing nga agserbi, apo, you need to be born again. Bagang ka na isalakan. Anyway, Galatians 6:9. And let us not be weary in well-doing. For in due season we shall reap, kita if we faint not. Hantayo dapat nga mabannog nga garamit tinaimbag, DJ ti pa nagmula ti kahit nga sawin. No gayam agar aramit kat na imbag, agbulmula ka. Amen? Oh, ekat depende ta kaadu ti inmulam, tinamnamaem nga kaadun tumat, ti apitan. Mabalinghang mga tatay ti agapit, dagiti anak tayo. So, think about that. Ekat no selfish tayo, tayo labagbagi tayo pinanunod tayo. Anang or ti apitan tayo nga naimbag? Oh, verse 10, sinut pagaramidan tayo tinaimbag. Detoy, as we have therefore opportunity. We are surrounded by opportunities, brethren. Kat no servant ka, kat talaga nga, opportunity to serve detoy. Amen? Let us do good unto all men. Sino deta all men? Amin na yan. Kagabagyan tayo, kakaruba tayo, gagayim tayo, tay santay am mo nga na-encounter tayo, estranghero, do good unto all men. Especially, nang runa, nga saranayon tayo, sinuda, who are of the household of faith. Nang runa pa, nga intay saranayon, dagiti, kakabalay tayo, iti pamati. Oh, iso nga itatta kakabsat. I will challenge you. Nga kadigiti chat group tayo. Ijayak no ka, uno ijay nga gipost, dagiti kakabsat, dagiti prayer request. Mabalin, nga hantay makaruar ka, dagiti balbalay tayo. But somehow, mabalin tayo kung mga teksan, tawagan tayo. Brad, kumusta ka? I am praying for you. Oh, opportunity deta kakabsat. And as a true servant, you will not ignore the opportunity. Not ignore. Dete, kas lang amom lang arudang hamu pinansin kala, di priest kan, di Levite, inignore na. Di nakita ng agkasapulan. We will not be apathetic. Anot apathetic? Awan ayat na. He does not care. No concern. But we, as servants of the Lord, ada concern tayo kakabsat. Kat ko na tayo, kumusta tayo kabsat? Teksak man kitde. Tawagak man ta kumusta isunan. You see that? Oh, kat kalay, di ka naman kabsat, isubrak. Halang nga digiti members tayo nga ada COVID na. Gayam ko na, agtawagak man digiti member, kumusta? Amoyo, amazing. Kitam, indaldalan ti Apo. Digitay tinawagak nga kakabsat, idi kalmaan. Some of them, nga awan COVID da, idi tinawagak, kat, naira na nga, da sakit dagayam. O di, kunak brad, pauna yan ti laing ti Apo. Inturong nakatawagan ka kitaam, dagayam anayam. So, kararagta. Kat, nagpates ka kabsat, ti antigen, nagpositive iti aldaw. Kita? O, di kalman, di may sa pamilya tinawagak, kumusta kayo? O, pastor, nalagip kayo lang, ay, kararag kayo. Kumusta at salon at yo? I just remember to pray for you. So, I called them up. Kat, they need kakabsat prayer. So, they jay ti mabalinte nga aramiden kakabsat. Amen.
Oh, ket digiti pastors tayo, you can call them, you can text them. Papartdan no ka deti hotline tayo kakabsat. Oh, may kunak manidatayan ng runa kadatay diti Ilocos. Dohan kay makarwar ka namin, ala. Ang ko iba kakabsat nga ado ti agas nga lako ni Tito Loning, he made his heart himself available. Adada digiti kakabsat nga napan na indandanunan iti agas nga puta. Saan da nga makarwar makagatang ket awan iti reseta da. So, let us help one another in this time of need and crisis. Daytoy kakabsat iti masapol nga adda kadatay nga panunot. Panagsisinaranay, panagtitinulong, panagkikinararag. Ket kas anak ti Apo, no adda kadatay daytoy nga concept kakabsat. Together, kaya nating labanan ang anumang krisis, anumang problema, anumang hirap na dumating hindi lang sa ating churches, kundi sa ating mga buhay, sa ating mga pamilya. Amen? Oh. Anak ko na ni Ramos, idi isut presidente, anak ko na. Kaya natin to, kunanan sa. Kaya mga kapatid, hindi man ako si Fidel Ramos, pero biling yung pastor, deti nga message ka na i-share ko kada kayo, brethren, by the grace of God, kaya natin to. Okay? Kaya natin to. Amen ba? These are some of our brethren who are on the Zoom right now. Come on, thumbs up. Together, kaya natin ito. Oh, to God be the glory for that. Okay? So, review tayo kakabsat, tinaadal tayo itang arabi. Okay? Anati adati panunot ti maysa nga true servant, apay. He makes himself available. He is willing to deny himself to serve. Anat number 1 nga daking kuana, pay it forward. Adda iti nakatulong kanyak, ti Apo na kayong imbag kanyak. Ket masapol nga silulukat ti panunot ko tumulong, kadagiti agkasapulan. Number 2, love for Christ and for fellow. I love the Lord and I love my neighbor. Especially my brothers and sisters in Christ. May katlo, the grace of God na baknang ti parabor ti Apo. May kapat, agururay iti gungguna sa di langit. Ket may kalima, ti Apo isunto ti mangsupapak kanyat. Ket mabalin, nga digiti na ipaayan tayong titulong, nasaranay tayo, naikararag tayo. Mabalin nga hanatay masupapakan, ngam ti Apo isuntot mangsupapak. Isu nga, let us sow generously. 2 Corinthians 9:6. He that soweth sparingly shall reap also sparingly. And he that soweth bountifully shall reap also bountifully. And all of God's people say, Amen and amen. Ti Apo't madaydayaw kakabsat. Well, agkararag tayo, Apo Diyos, thank you, Apo. Makita iti panagtrabahom kada iti nga mensahe itang arabi. Mariknak, ti panangidalan mo, ti adipon mo nga nang ikasaba, iti nga mensahe, Apo. Kat makita iti nagpintas nga panag-response dagiti anak mo ti HBBC, kanti amin nagbuybuya. Dagiti adati Zoom, nakapaspas net dapo nga nakatune in. Urayan ti Facebook Live, nagagat digiti members nga comment positively in response to the message. Kat alangarod Apo, dahito nga mensahe, or urayam ti panangyaplikar mi, Apo Diyos. Or urayam ti kami panangyaktual itatta, tamaamuan mi, nga digiti kakabsat ken gagayem, kat kasapulan dat maikararag. Help each one of us as we help each one. Kat ala Apo, hamikaya no da kami lang. Ngam babaan ti tulong ti tunggal maysa. Kat by your blessing and help, Apo, malampasan mi amin digitoy. So, help us, dear God. Kat bendisyonan na kami, digiti kakabsat nga naayat na tumultulong, partners in prayer and finances. Dawatag ti agtultuloy nga pa ng bendisyon mo kadakwa da Apo. Tapdon digiti ganwat panggapda, nga agtultuloy nga tumulong, maaramid nga di main sa saan. Thank you, Lord God. In Jesus' name, amen.